Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauloan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Congratulations to us, Marie. Kamaudiananna, makapag-internship-tan intono may a lawas. Wen ngarud, Jenna. Ket iti saan nga agbayag, agturposta met laengen iti kolehio. Kasla kaano laeng idi first year college ta. Ita, umadanin ti panagturposta. Isu nga agadalta pay a naimbag. Iti kasta, maaddaanta iti napintas a masakbayan. Pudno dayta, friend. Ket apaman a makaturposta, mangsapulta a dagus iti trabaho. Tapno alistota a makaurnong para iti napintas a masakbayanta. Ay na, nagpintaska metten dita suotmo nga uniporme, Marie, apok. Kaska la maestra. Agyamanak, Lola. Nalaing ngamin nga agdait iti uniform diay napilimi. Isu a napintas ti uniformko. Ay na, excitedakon iti panag-practice teachingko. Nagan-anoska iti panagadalmo, apok. Iti saan nga agbayag, agturposkan. Isu a lalaingem koma, kabayatan ti panag-practice teachingmo. Wen, Lola, agyamanak met iti panangpadakkelyo kaniak. Dakayo iti daydi Lolo. No awankayo la ngata, amangan no saanakon a makaadal iti kolehio. Gapu ta nasapaak ket ngarud a naulila kadagiti dadakkelko. Good morning, BFF. Kasta met kenka, BFF. Ay na, kunak no maladawkan a sumangpet. Gapu ta itay inawaganka, madama pay laeng ti panag-makeup mo. Sika met. Diak met itulok a maladawak a. Isu ngarud a nasapaak a nagriing tapno maisaganak pay ti balonko. Ken makapagurnosak met iti nasayaat a. Ay, friend, makitam kadi diay maestra nga agturong ditoy classroom nga ayanta? Daydiay man, o. Ha? Wen, isu dayta ti cooperating teacher ta. Ay na, kasla mabainak sa met nga ag-greet kenkuana. Unayka metten. Para la ag-good morning, mabainka pay met. Nalipatam sa metten ti imbaga ti supervising instructor tayo iti orientation, sakbay nga in-deploy data ditoy public school. Ala ketdin, dikan agdumog dita. Ta amangan no makitanaka pay ti cooperating teacher ta. Good morning, ma'am. Good morning, madam. Good morning met kadakayo, dear teachers. Welcome ditoy pagadalan. Agyamankami, madam. Socorro Villarreal ti naganko. Madam Socorro, kunayo laengen kaniak. Pasensiakayon no nalipatak ti naganyo, Madam Socorro. Maragsakankami unay a makaam-ammo kadakayo. Kastaak met, Madam Marie. Maragsakanak met a makaam-ammo kadakayo ken Madam Jenna. Apaman a malpas ti flag ceremony, iyam-ammokayo met kadagiti learners tayo. Ken mangangaytayo iti bassit a programa ditoy classroom, kas panang-welcome mi kadakayo. Good morning, class. Good morning, madam. Kayatko nga iyam-ammo kadakayo dagiti kakaduatayo ita ditoy classroom. Isu da Madam Marie ken Madam Jenna. Good morning, Madam Jenna. Madam Marie, nice meeting you. Good morning met. Nice meeting you too. Da Madam Marie ken Madam Jenna, ket isuda ti agbalin a katulongak a mangisuro kadakayo. No kasdiay nga adu dagiti school activities yo iti regular class, isu nga agsingsingpetkayo koma kanayon, wen? Talaga a naglaingkayo nga aggitara ken agpiano. Ariel, Mark, bilibak a talaga kadakayo a dua. Uray sika met, Andrea. Nalaingka met nga agkanta. Pudno ti kuna ni Ariel, Andrea. Nalaingka a talaga a kumanta. Isu ngarud a bilib dagiti kabarbaro a teachers tayo ditoy classroom. Gapu ta naglalaingtayo kano maipapan iti music. Wen ngarud a, uray makunkuna a visually impaired tayo, ket adda met dagiti talento nga impaay ni Apo Dios kadatayo. Saan la a dayta. Nagasattayo, gapu ta adda naanus a maestra a mangisursuro kadatayo. Ni Ma'am Socorro. Nasingpet ken mannakawat. Talaga, Ariel? Ha? Addakayo gayam iti asidegmi, madam. Wen, itay pay nga addaak ditoy. Isu a nangngegko amin a saritaanyo a tallo. Ala, umaykayon. Mapantayo idiay kantina, ta gumatangtayo iti meriendaenyo. Ay na, nagalisto metten ti panaglabas ti oras. Malem gayamen. Madamdama laeng, panagaawiden. Wen ngarud, sapay mapanta kano idiay unibersidad para iti research tayo. Sabagay, alisto laeng met ti meeting tayo itay. Isu a saantayo unay a marabian iti panagawidtayo. Madam Marie! Madam Jenna! Nalpaskon ti ipapaaramidyo nga activity. Sige laeng, Andrea. Agsublikan iti tugawmo. Urayentayo laeng a malpas da Ariel ken Mark. Dakaminto laengen ti umasideg kadakayo tapno alaenmi dagiti outputsyo. Kumusta ngay met ti umuna nga aldawmo iti pagadalan, Marie? Nasisingpet kadi met laeng dagiti estudianteyo? Wen, Lola. Tallo a visually impaired dagiti learners mi idiay SPED Center. Nasisingpetda met, kasta metten ti cooperating teacher mi. Nasayaat ngarud no kasta. Ket uray no nasingpet ti cooperating teacheryo, aramidenyo koma latta ti responsibilidadyo. Iti kasta, saan nga agsakit ti ulona kadakayo ken ni Jenna a gayyemmo. Wen, Lola, agsingsingpetkami a kanayon ken ni Jenna. Ken maysa, dimi met kayat nga agparikut ti cooperating teacher mi, gapu laeng kadakami. Talaga a naanus ni Madam Socorro. Isu pay ti mangkadkadua kadagiti learners mi, no kasdi nga adda gatangenda. Itulodna pay ida iti paradaan. Isu nga inspirado met dagiti agbalin a teacher. Iti kasta, makatulongda met kadagiti learners with disability. Ariel Barok, tangay saannaka a nasukon ni Lolam a saling, ditoyka pay laeng balay a maturog. Saan a bale, ta adda met pagsukatam ditoy. Ken ammo metten ni Lolam a siak ti kaduam. Agyamanak, Madam Socorro. Nakababain pay ketdin kadakayo. Gapu ta dakayo a kanayon ti mangas-asikaso kaniak no dinak masukon ni Lola idiay pagadalan. Ken umannugotkayo pay a ditoy balayyo ti pagturogak. Awan ti nasken a pagbainam, Barok. Saan laeng nga estudiante ti pangibilbilangak kadakayo kada Andrea ken Mark, no di ket imbilangkayon kas pudpudno nga annakko. Nagasatak unay, gapu ta dakayo a tallo ti impaay ti Dios nga agbalin nga estudiante. Uray dakami met, madam. Nagasatkami met. Gapu ta addakayo a naanus a mangisursuro kadakami. Nangruna no kasdi a marigatankami iti klasemi iti regular class. No saan a gapu kadakayo, nalabit, saankami koma met a makaserrek iti pagadalan. Isu nga agyamankami unay kadakayo, madam. Madam, mabalin kadi ti agdamag maipapan iti biagyo? Ania dayta, Ariel? Sige. Saankayo kadi a nakiasawa? Oh. Ay, sorry a, madam. No ania la ditan ti damdamagek. Okay laeng, Ariel. Wen, kinapudnona, adda asawak idi. Ngem insukatnakami iti sabali. Ayan ngay ti anakyo, madam? Pimmusayen gapu iti aksidente. Naaksidente ti naglugananmi a bus. Adda dagiti pimmusay, ket karaman ti anakko. Dayta laeng ta diak nakita ti bangkayna. Ha? Ni, apay ngay? Nakapuotak laengen iti kaaddak iti ospital. Pinapigsak ti pakinakemko tapno darasak nga agimbag. Ket sapulek ti anakko. Kunayo a natay ti anakyo, madam? Wen. Inaramidko ti amin a pamuspusan tapno masarakak koma ti bangkayna. Ngem diak nasarakan. Agingga a naibusanakon iti kuarta, ket nagsakitak payen. Ket ti asawayo ngay, madam? Diyo kadi impakaammo kenkuana? Saan. Gapu ta awan met lat bibiangna kadakami. Ay, madam, pudno ngata a pimmusay ti anakyo? Inaklonko a kasta. Ket intalekkon iti Dios ti amin. A no pudno man a natay ti anakko, masapulak koma ti nakaitanemanna. Ngem no sibibiag pay, sapay koma ta agsabatto met laeng ti dalanmi. Imbag ta naka-move on kayo idin, madam. Wen, intalekko ti amin iti Dios, ket intuloyko a ragpaten ti kalikagumko iti biag, ti agbalin a maestra. Ket naballigikayo, madam. Ket daytoy a balligik, ti anakko ti inspirasionko, nga uray diakon nakita pay. No kasta, idiay balay da Ma'am Socorro ti nagturongam idi rabii, Ariel? Wen, Mark. Saannak a nasukon ni Lola, gapu ta narabiian iti balay ti amona. Isu nga idiayen a balay ni Madam Socorro ti nagturogak. Ay, sana all na lang. Ha? Koma, maulit manen ti pannaturogtayo idiay balay da Madam. Iti kasta, maramanantayo manen dagiti agkakaimas a lutona. Ha? Kunakto met ngamin a dayta manen ti kayatmo, Andrea. Agpayso met ngamin, naimas ti panaglutluto ni Madam Socorro. Sayang laeng, gapu ta saan a naaddaan iti anak. Nga isu koma ti as-asikasuenna ita. Saan a bale a, ta addatayo met a tallo. Datayo laengen a ti ibilangna nga annakna. Adtoyen ti merienda nga impagatangmo, Jenna. Idissok laengen ditoy lamisaan. Thank you, Marie. Ay na. Oh, apay nga umis-isemka? Ania ti is-isemam? Dagiti tallo a learners tayo a. Nagmayatda ngamin a buybuyaen kabayatan ti panagiistoriada. Maipapan ken ni Madam Socorro ti saritaanda. Naturog kano ngamin ni Ariel idiay balay da Madam, gapu ta saan kano a nasukon ti lolana. Ania? Unayen a nagsingpet ni Madam. Talaga a saan laeng nga estudiante ti pangibilbilanganna kadagiti learners tayo, no di ket kasla payen annakna. Ngem ammom, friend, nakuna ni Andrea nga awan kano gayam ti anak ni Madam. Apay ngata? Saan ngata a nakiasawa? Ay, diak ammo a. Nakababain met no agdamagta kenkuana maipapan iti personal life na. Amangan no ibagananto pay a tsismosa ta nga intern na. Jenna, Marie, inton bigat, kuyogenyo dagiti learners tayo idiay regular class. Umadani ngaminen ti exam da, isu a masapul nga agatenderda iti klaseda. Okay, madam. Dakamin ti makaammo kadagiti learners tayo inton bigat. Naimbag laengen ta addada laeng iti maymaysa a section. Isu a saankami a marigatan a mangkadua kadakuada. Talaga nga iti maymaysa a section ti ayanda. Sipud nangrugida a sumrek iti regular class. Isuna laeng ta no dadduma, mas kayatda ti ag-stay ditoy SPED Center. Nangruna no malpas ti klaseda, kanayondak latta a sapsapulen. Ay na, nagasat dagiti learners tayo, madam. Gapu ta nakaan-anoskayo nga SPED teacher da. Ket pagyamanak met, gapu ta addakayo nga student teachers a katulongak. Isu a saanak unay a marigatan a mang-assist kadakuada, nangruna no madanon ti panag-exam. Ariel, Mark, adda Adu iti reviewer para iti umadanin a panag-exam. Ha? Talaga met a. Kumpletoka iti reviewer, Andrea. Uray no napaspas ti panag-lecture dagiti teachers tayo iti regular class, naisuratmo latta dagiti importante a ma-review. Wen ngarud, sa pay nagrigat ti ag-braille no nagalisto ti panag-lecture ti teacher tayo. Isu a saanakon nga agsurat no dadduma. Saan a bale a, ta adda met ni Andrea a pagdawatanta iti reviewer. Isu nga awan ti pagdanaganta, Mark. Uy, abusadokayo, a. Ha? Ngem, no problem. Ti importante, makatulongak kadakayo a dua. Saan a bale, ta no makasursurotayo nga agaramat iti computer, saantayonton a marigatan nga ag-take note kadagiti discussions. Oh, adtoy ti allowance mo para ita a lawas, Maray, apok. Agyamanak, Lola. Nagadu ngamin ti magastos kadagiti requirements mi. Nagngina ti agpa-print iti portfolio. Talaga a kasta laeng, apok. Aganuska ta umadanin ti panagturposmo. Wen ngarud, Lola. Ket apaman a makaturposak, siakto metten ti mangyawat iti kuarta kadakayo. Agsardengkayonto metten nga agtrabaho tapno saankayon a mabannog. Ay, napigsaak pay nga agtrabaho, uray baketakon. Agurnongka ketdi para iti bagim. Iti kasta, magatangmo dagiti banag a kayatmo a gatangen. Ariel, Andrea, Mark, rummuarak biit. Agsingsingpetkayo koma ditoy classroom, ha? Sige, ma'am. No bilang ta agluko-luko dagiti kakaduak, ibagak a dagus kadakayo. Grabeka met, Andrea. Nasingpetkami met a. Apay koma ngay nga aglukoak no bilang? Diak la ketdi kayat ti maungtan kadakayo, madam. Ala ngaruden, ammok met a nasisingpetkayo. Awan da madamyo Marie ken madamyo a Jenna ita, gapu ta adda kano inasikasuda iti unibersidad. Isu a dakayo pay laeng ti mabati ditoy. Saan a bale, ta imbilinkayo met kadagiti parents nga asideg ditoy classroom. Nagadu metten ti pila ita ditoy ospital. Sa pay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayendakon dagiti estudiantek. Gapu ta kayatdak a kalanglang a mangan. Ay, uray no narigat ti agbalin nga SPED teacher, naragsakak latta. Gapu ta nasisingpet dagiti learners nga ikemko. Ken uray no saanda a makakita, nalakada a makasursuro. Socorro? Alejandro? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ta serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naragsak dagiti aggayyem a da Jenna ken Marie gapu ta umadanin ti panag-practice teaching-da. Nadanon ngarud ti umuna nga aldaw a panag-practice teaching-da, ket maragsakanda a nakaam-ammo ken ni Madam Socorro a cooperating teacher-da. Kasta metten kadagiti tallo a learners-da a da Mark, Ariel, ken Andrea. Iti sabali a bangir, nagpakada ni Madam Socorro kadagiti tallo nga estudiante, ta adda laeng papananna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagadu metten ita ti tao ditoy ospital. Sa pay umadanin ti pangaldaw. Sigurado nga ur-urayendakon dagiti estudiantek. Socorro. Ha? Alejandro? Wen, siak ngarud. Kumustakan? Nasayaatak latta met. Sige, mapanakon. Inton sumaruno laengen nga agpa-check-upak. Mabiit laeng. Agsaritata koma mabiit. Ibbatannak, Alejandro. Awanen ti nasken a pagsaritaanta. Ken maysa, amangan no makitanaka pay ti asawam a makisarsarita kaniak, ket ania pay ti makunana. Sige, panawankan ditoy. Pangaasim koma, Socorro. Uray no ita laeng. Ikkannak koma iti gundaway a makisarita kenka. Adda la kayatko nga ibaga. Nagbayag metten ni Madam Socorro iti napananna. Sapay mabisinakon. Uray siak ngarud, mabisinak metten. Amangan met no nanganen ni Madam iti napananna. No kasta man bilang, oh, di mangantayo metten. Ibagatayo laengen ken ni Madam a nalpastayon. Amangan ngamin no adda pay napateg a napananna, isu a mabayag pay nga agsubli ditoy pagadalan. Sige, mangantayo ngaruden. Adu daytoy balonko a sidaen. Isu nga ikkankayo met. Iti kasta, maramananyo met ti luto ni Mama. Ita, Alejandro, ania ti nasken a pagsaritaanta? Siguraduem laeng a napateg dayta a banag, gapu ta agur-uray kaniak dagiti estudiantek idiay pagadalan. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawan kenka, gapu iti inar-aramidko idi agdendennata pay kas agassawa. Ammok, nalaus ti guram kaniak. Gapu ta namatiak a dagus kadagiti imbagbaga daydi mama ken papa maipapan kenka. Saan la a dayta. Idi inkabbalayko pay ti babai a kayatda a para kaniak, imbes nga ilabanko ti pamiliata, saan. Dayta kadi ti makagapu a kayatnak a makasarita? Tapno laeng ipalagipmo kaniak ti napalabas? Saan. Kayatka a makasarita. Gapu ta kayatko nga ibaga nga agingga ita, sika pay laeng ti ay-ayatek. Nagpuskol ti rupam, Alejandro. Kalpasan a pinilim ti babaim ngem dakami iti anakta. Ita, ibagam a siak ti ay-ayatem nga agingga ita. Ti kunam ketdi, makonkonsensiaka gapu iti inaramidmo. No saanka koma a namati kadagiti pammadakes kaniak dagiti dadakkelmo, nalabit a saankami koma a pimmanaw idi iti anakta. Sibibiag koma pay nga agingga ita. Napadasak koma pay ti nagbalin nga ina kenkuana no saan a natay. Managimbubukodka, Alejandro! Managimbubukodka! Ay, agyamanak. Kunak la ketdin no ma-incomplete-tan iti maysa a subject ta, Jenna. Kasano met ngamin? Nagadu dagiti requirements tayo. Kalpasanna, saanko pay a nalpas ti maysa a portfolio a requirement. Ay, kunak ngarud no saandan nga i-extend ti panagipasa iti requirements. Imbag la ketdi a, ta mannakaawat ti instructor tayo. Inikkandatayo pay iti 2 weeks a deadline tapno malpastayo dagiti requirements. Agsakiten ti ulo gapu kadagiti requirements tayo. Dandanidiakon mapagsusurot dagiti ar-aramidek, friend. Relax ka kadi laeng. Basta la ketdi aramidem a dagus ti portfolio a requirements tayo. Malpasmonto met laeng a dagus. Makaangestanton iti nalukay. Ti pagyamananta laengen, nangrugitan nga ag-practice teaching. Ket iti saan nga agbayag, aggraduartanto metten iti kolehio. Adtoy ti impaisaganayo a makan, Sir Alejandro. Sige, Manang Saling. Idissoyyo lattan dita lamisaan. Manganakto inton madamdama. Sige ngarud, sir. Sir, Adda nadlawko kadakayo. Ania dayta, Manang Saling? Itay pay a nakaul-ulimekkayo, ken kasla adda nauneg a pampanunotenyo. Apay, adda kadi parikutyo iti trabaho? Awan parikutko iti trabaho, Manang. Adda la nalagipko. Ngem dikay madanagan. Nasayaatak latta iti trabahok iti ospital. Andrea, Mark, apay ngata nga awan pay ni Madam Socorro? Nalpastayon a nangaldaw, ngem saan pay a simmangpet. Dika kadi agdanag, Ariel. Agsublinto met laeng ni Madam. Ha? Simmangpetsan ni Ma'am. Mangmangegkon ti arimpadekna nga umay ditoy classroom. Good afternoon, class. Good afternoon, Madam. Good afternoon, Ma'am. Good afternoon. Kunami la ketdin no saankayon nga agsubli. Pasensiakayon ta nabayaganak iti napanak. Nagatiddog ngamin ti pila idiay ospital. Ha? Ha? Ospital ti napananyo, Madam? Ay, apay, adda kadi marikriknayo? Awan. Awan, Andrea. Ita ngamin ti schedule ti regular check-up-ko. Isu a masapul a mapanak idiay ospital. Ay, wen gayam, nangankayo kadin? Wen, Madam. Pasensiakayon a no saandakayon a nauray. Ket ita, nakasaganakamin nga agklase. Ala ngarud, aginanaak labit. Kalpasanna, tulongankayo kadagiti activities-yo. Iti kasta, adda met maipasayo nga output iti regular class. Lola, mabalin kadi a ditoy pay laeng balay a maturog ni Jenna? Masapul ngamin nga aramidenmi dagiti requirements-mi. Iti kasta, malpasen a dagus. Ay, ket wen a, apok. Kaano kadi nga umay ditoy ni Jenna, aya? Iti kasta, makalutoak iti naimas a sidaentayo. Inton rabii, Lola. Siak koma ti mapan idiay balayda. Ngem napanunotko nga awan kaduayo ditoy. Isu nga imbagak laengen nga isu ti umay ditoy. Ay na, no maipapan iti panageskuelayo ken ni Jenna ti makagapu, ayos laeng met kaniak no maturogka idiay balayda. Ken maysa, awan met ti parikut kaniak no agmaymaysaak ditoy balay. Diak met kayat a panawankayo lattan ditoy a, Lola. Amangan ngamin no kellaat nga adda kasapulanyo. Isu a nasaysayaat met laeng no addaak latta a kaduayo ditoy balay. Addaak manen ditoy sigud a balay ni Socorro. Ditoy ti kanayonko nga umayan tunggal sumarungkarak kenkuana idi agayan-ayatkami pay laeng. No apay ngamin a diak inlaban ti pamiliami. Naragsakkami koma ita nga agdedenna a kaduami ti anakmi. Agbabawiak man, naladawan ti amin. Sigurado a dinakon ay-ayaten ni Socorro gapu ta dakkel ti basolko kenkuana. Ken gapu met la kaniak, napukaw ti anakmi. Ariel, apok, itay pay nga agbasbasaka iti Braille. Saanka kadi pay a nabannog? Saan met, Lola. Masapulko ngamin nga ag-review. Exam-mi ngamin inton bigat. Ay, naggagetka a talaga nga ageskuela, apok. Atiwmo pay dagiti makakita. Gapu ta sika, nagagetka nga agadal. Ngem dagiti dadduma nga awan met diperensiana, ay isuda pay ti saan nga agkon-concentrate iti panageskuelana. Talaga ngamin a kayatko ti makalpas iti panagadalko, Lola. Ket no mapagasatanakto nga agkolehio, kayatkonto met ti agbalin a maestro a kas ken ni Madam Socorro, Lola. Siguro, nagasat ti agbalin nga anak ni Madam Socorro no bilang. Ngem sayang, gapu ta saan a naaddaan iti anak. Ha? Ammoyo kadi, Lola? Nasingpet ni Madam Socorro, Tunggal maturogak idiay balayda, kanayonnak nga asikasuen. Panagriknak ngarud, ket kasla isu ti inak. Ngem uray no saan a pudpudno nga inak, ipatpategko latta. Gapu ta nasingpet kadakami nga agkakaadalan. Kumusta ti ipapanyo iti unibersidad, Marie? Nakasaritayo kadi met laeng dagiti instructors maipapan kadagiti requirements-yo? Wen, madam. Nakasaritami idan, ket in-extend-da met ti panagpasami kadagiti requirements. Ay, kasta talaga ti biag ti estudiante. Nagasatkayo ta addan technology ita panawen. Ngem dakami idi, talaga a marigrigatankami. Bilibak ngarud iti determinasionyo kas SPED teacher, madam. Gapu ta kadkaduaenyo pay dagiti learners-yo tunggal break time ken lunch time. Ken saan la dayta, no saan a masukon ida dagiti parents-da, paturogenyo pay idiay balayyo. Talaga ngamin nga imbilangkon kas annakko da Ariel, Andrea, ken Mark. Gapu iti kasdiay nga ar-aramidek, mapunas ti iliwko iti kakaisuna nga anakko. Ha? No kasta, adda gayam anakyo, madam? Kunak no maysakayo a baket a balasang. Ay, ania metten daytoy a malablabidko. Pasensiakayo la koman, madam. Sorry no nagbalinak metten a tsismosa. Manang Saling, nalpasyo kadin dagiti trabahoyo ditoy balay? Ay, wen, sir. Agdalus ken agluto laeng met ti trabahoek. Gapu ta adda metten dagiti dua pay a babaonen a kaduak. Nasayaat ngarud no kasta. Saankayo unay nga agbannog, ta amangan no agsakitkayo. Apay ngamin a kayatyo pay la ti agtrabaho kas babaonen? Rumbeng koma nga aginanakayon. Ay, diak ngamin nairuam nga awan ti ar-aramidek, sir. Isu nga uray no baketakon, kayatko latta ti agtrabaho kas babaonenyo. Ken tapno adda mayawatko nga allowance ti apok. Saan a bale, ta napigsaak pay met. Kabaelak pay met, sir. Ngem no makariknakayo iti bannog, aginanakayo, manang. Dikay agdanag ta diak kissayan ti sueldoyo. Wen gayam, mabalin kadi a kuyogendak idiay bodega? Adda la ngamin sapulek idiay. Sige, sir. Kuyogenkayo ngarud idiay bodega. Yes! Nalpaskon ti exam-ko ita nga aldaw. Makainanaak met laengen. Nasayaat met ta nalpasmon ti exam-mo, Ariel. Saan pay laeng a siak ti nangi-dictate iti exam-mo, gapu ta adu ngamin ti inleppasko nga accomplishment report. Ayos laeng, madam. Adda met ni Madam Jenna a nangibasa kaniak kadagiti exam-ko. Ni met Madam Marie ti nangpa-exam kada Mark ken Andrea. Annay, annayko. Ha? Apay nga agsakit metten ti ulok? Maulawak metten, Ariel. Ti nasayaat, agtugawkayo pay laeng, madam. Amangan ngamin no ma-out balance kayo ket matumbakayo pay. Aginanakayo pay laeng, madam. Sir, ania kadi ti sapsapulenyo? Ta apay nga inlukatyo ti dakkel a box a nakaikabilan dagiti kagawaan ti sigud nga asawayo? Kayatko a biruken dagiti ladawanmi ken ni Socorro ken ti anakmi, manang. Ania? Ay, saan kadi nga agunget ti sigud a kadendennayo, sir? Awan karbenganna nga agunget, gapu ta nagsinakamin. Ken maysa, ni met Socorro ti talaga nga asawak. Isu nga awan bibiang ti sigud a kadendennak no bilang maammoanna a sapsapulek dagiti ladawan ti asawak ken ti anakmi. Ania ti kunam, Ariel? Maul-ulaw ken agsakit ti ulo ni Madam Socorro? Wen, Madam Jenna. Isu nga imbagak kenkuana nga aginana pay laeng. Madanaganak ngarud ita imbagana a maul-ulaw ken agsakit kano ti ulona. Isu a daydiay, imbag la ketdin a ta nakadugaw a dagus. Amangan no nakaturogen. Wen, Ariel, Nakaturogen ni Madam, kabayatan ti panagdumogna iti lamisaan. Isu a bay-antayo pay laeng. Madanaganak, Madam. Amangan met no adda sakit ni Madam Socorro, ngem dina la kayat nga ibaga kadatayo. Dika agdanag. Amangan no nabannog laeng ni Madam, isu a kasdiay ti riknana. Shh! Baby, hustoan, dikan agsangit. Pasensiakan a, ngem nasken a pumanawtan idiay balay. Gapu ta saannata metten a pagan-ano ni Papam. Maidungparan ti bus a naglugananmi. Madam! Madam Socorro! Agriingkayo koma! Madam! Ay. Oh, nagtagtagainupak. Oh. Ariel, sadino ti ayan da Andrea ken Mark? Immunadan a nagawid, madam. Ni laengen Madam Marie ken Madam Jenna ti nangitulod kadakuada idiay paradaan. Kasta kadi. Ala, urayenta laengen ni Lolam a saling a mangsukon kenka. Kalpasanna, agawidakto metten. Adda ita, Sir Alejandro. Naikabilen ditoy salas dagiti ladawanyo ken ni Madam Socorro ken diay anakyo. Agawidak metten a. Ta sukonek pay ti apokok idiay pagadalan. Mabalin kadi? Ditoyka pay laeng balay a maturog, manang. Adda ngamin dutyk idiay ospital inton rabii. Tapno adda kadua dagiti babaonen ditoy balay. Sige a, sir. No dayta ti kunayo. Awagak ngarud ni Madam Socorro. Tapno ibagak a saanko a masukon ti apokok. Ha? Estudiante ni Socorro ti apokom, manang? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naklaat ni Madam Socorro iti pannakakitana ken ni Doktor Alejandro idiay ospital. Kiniddaw ngarud ni Doktor Alejandro nga agsaritada. Iti dayta met la a gundaway, nalagip manen ni Madam Socorro ti napasamak iti kakaisuna nga anakda. Iti maysa nga aldaw, nagpatulong ni Doktor Alejandro ken ni Nana Saling a babaonenda nga isimpada dagiti ladawan ni Madam Socorro ken ti anakda iti salas ti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adda ita, Sir Alejandro. Naikabilen ditoy salas dagiti ladawanyo ken ni Madam Socorro ken ti anakyo. Agawidak metten, ta sukonek pay ti apokok idiay pagadalan. Mabalin kadi a ditoyka pay laeng balay a maturog, manang? Adda ngamin dutyk idiay ospital inton rabii. Tapno adda kadua dagiti babaonen ditoy balay. Sige, sir. No kasta ti kunayo. Awagak pay ngarud ni Madam Socorro tapno ibagak a saanko a masukon ti apokok. Ha? Estudiante ni Socorro ti apokom, manang? Ay, wen, sir. Sipud simrek ti apokok iti SPED Center, ni Madam Socorro ti nangisursuro kenkuana. Ken uray no addan iti regular class, adda latta ni Madam Socorro a mangiwanwanwan kenkuana. No kasta, iti SPED Center ti pangisursuroan ni Socorro? Wen, sir. Isu ti maestra dagiti visually impaired students iti public school nga ayanna. Ay, nagaget ni Madam. Talaga a determinado iti trabahona. Isu a pagaayat met dagiti estudiantena. Gapu ta maisurona ida a naimbag. Apay ngay, madam? Awan metten ni Lola Saling a mangsukon kaniak. Nalipatannan sa metten ti oras ti panagaawid ditoy pagadalan. Relax ka laeng, Ariel. Amangan no umayen ditoy ni Lolam. Ha? Ni met Lolam a Saling ti umaw-awag. Ha? Mabiit laeng ta sungbatak, a. Hello, Manang Saling. Hello, madam. Pasensiakayon no ita laeng nga ibagak kadakayo. Ay, saanko pay laeng a masukon ni Ariel ita. Gapu ta kuna ngamin ti amok a ditoyak kano pay laeng balayda a maturog. Adda kano ngamin duty-na idiay ospital. Kasta kadi, Manang. O sige ngarud, idiay pay laeng balay ti pagturogan ni Ariel. Ta narigat met no agmaymaysa lattan idiay balayyo. Ay, agyamanak la unay, madam. Ay, nakababain payen kadakayo. Awan parikut, Manang. Maawatak, gapu ta adayo ket ngarud ti balayyo. Ken maysa, awan met kaduak idiay balay. Isu nga awan parikut nga uray maturog idiay ni Ariel. Nagimasen ti ilutlutoyo a sidaen, Lola. Mabisinak metten. Talaga a naglutoak iti naimas a sidaen, Marie, apok. Nakababain met iti gayyemmo no pasig a nateng ti ipasangota kenkuana. Saan a napili iti sidaen ni Jenna, Lola. Kinapudnona, pagaayatna unay ti pakbetyo. Ngem no siak, kaykayatko diay prito a karne. Gapu ta manmanokayo nga agluto iti karne. Isu a kaaduemto ti mangan inton madamdama. Gapu ta inton bigat, lames ken natengto manen ti ilutok. Ha? Lola Inday! Marie! Addaakon! Ni, adda ni Jenna. Siakon ti mangilukat iti ridaw, Lola. Ituloyyo lattan ti agluto. O, adtoyen ti gatasmo, Ariel Barok. Inumem sakbay a maturogka. Agyamanak, madam. Kumusta metten ti riknayo? Saan kadi a nasakit ti uloyo? Saankayo kadin a maul-ulaw? Medyo nasakit pay laeng ti ulok. Ngem kabaelak metten. Nagtumarak metten iti agas kalpasan ti pannanganta. Madanaganak ngamin itay kadakayo, madam. Kunak no matumbakayo iti nagtugawanyo. Sapay dikay matulongan no bilang. Gapu ta saankayo ket ngarud a makita. Madam, pasensiakayo la koman a, no agdamagak kadakayo. Nangngegko ngamin itay nga ibalbalikasyo ti maipapan iti anakyo. Adda kadi anakyo, madam? Wen, Barok. Adda anakko. Isuna laeng ta pimmusayen. Ania? Lalaki ti anakko. No sibibiag pay la koma, ket katawenam laeng. Sayang, madam. Saanna a narikna ti pammategyo kas ina. Kas kaniak, saanko met a narikna ti pammateg ti maysa nga ina. Gapu ta ni metten Lola ti kadkaduak nga agingga iti panagdakkelko. Ngem ayos laeng, gapu ta nasingpet ni Lola. Ken addakayo met a pannakainak, madam. Isu a saanak unay a naliday. Friend, nalpaskon a na-edit ti portfolio. Mabalinen nga i-print. Uray siak, BFF. Nalpasko metten nga inkabil dagiti dadduma a pictures iti portfoliom. Awanen parikut. Mabalinta ngaruden ti agipasa inton bigat, kalpasan ti klaseta idiay SPED Center. Ay, makaturturogakon. Awanen ti parikutta. Isu a mabalintan ti maturog, friend. Sige ngarud, friend. Maturogtan. Ta masapata pay nga agriing inton bigat. Naisayangkatkon ti operasion kadagiti dua a pasientek. Apay ngata a kastoy ti riknak? Saanak a makaidna. Naalak ti cellphone number ni Socorro ken ni Manang Saling. Ken naammoak no sadino ti pagnanaedanna ita. Kasla kayatko nga awagan. Oh, makaammo ditan. Padasek nga awagan ni Socorro. Ket sapay la koma ta sungbatanna ti awagko. Sino ngata ti umaw-awag kaniak? No umuna ta kastoy nga oras pay ti pannaturog. Sapay nagsakit manen ti ulok. Annay ko. Ikagumaak a sungbatan ti awagko iti cellphone. Bareng matulongannak a mapan idiay ospital. Hello? Hello, Socorro. Apay a kasta ti timekmo a kasla marigrigatanka? Ania't mapaspasamak kenka? Nagsakit ti ulok. Kasla diakon kabaelan ti sakitna. Annay ko! Mabitlay. Umayak dita pagnanaedam ita met laeng. Ipanka ditoy ospital nga ayanko. Ania? Madam, apayen? Ania't mapaspasamak? Agsakit kadi manen ti uloyo? Ariel, barok. Diakon kabaelan. Ha? Talaga a sobran ti sakit ti ulok. Kasano daytoyen, madam? Sapay diak kabisado nga aramaten ti cellphone-yo. Ha? Madam, adda lugan a dimteng. Amangan no isu daytan ti nakasaritayo itay. Siak laengen ti mangsabat kenkuana, madam. Andrea, adda kadi reviewer-mo iti Filipino ken English subject tayo? Nalipatak nga imbaga kenka idi kalman nga awan gayam ti reviewer-ko. Isu a diak na-review ti dadduma a lessons tayo. Adda a, Mark. Isuna laeng ta saan a naka-braille. Adda iti recorder-ko. Ipabulodko laengen kenka. Iti kasta, makapag-review-ka pay para iti exam tayo inton malem. Ala man ngarud, ket agyamanak a. Naimbag pay kenka, ta adda recorder-mo. Ngem siak, uray cellphone, awan. Gapu ta awan pay kuarta da nanang ken tatangko. Regalo dayta kaniak ni Papa idi. Imbag laengen a, ta impalubos dagiti teachers nga ag-recordak kadagiti discussions. Gapu ta saantayo met a makita dagiti isursuratda iti blackboard. Mannakaawat dagiti teachers tayo iti regular class tayo. Isu nga okay laeng no i-record dagiti lessons. Ngem masapul latta nga agdengngegtayo a naimbag kadakuada. Ay na, Ariel, apok. Imbag ta nakitaka a dagus ditoy ospital nga ayan ni Madam Socorro. Pasensiakan a, no itaak laeng a nakaumay. Lola, kumusta ngatan ni Madam? Nakasaritayo kadin ti lalaki a timmulong kenkuana? Ay, saan pay ngarud. Madama ti panangasikaso ni Doktor Alejandro kenkuana. Ay, amangan no inton madamdama laeng, maammoantayon ti situasionna. Ah, doktor gayam ti immay idiay balay ni Madam. Ken kaduana pay ti driverna. Isu a nakasurotak ditoy ospital. Anay, adda itan ni Doktor Alejandro. Umasidegen ditoy ayanta. Apay kadi a kellaat nga inawagannak itay, Marie? Kaska la mapukpukaw. Gimmatangkami laeng met kada Andrea ken Mark ti lunch tayo. Adda nasken a maammoanyo. Ha? Ania dayta, madam? Wen nga agpayso, madam. Ni Madam Socorro, adda ita idiay ospital. Ha? Sigun dayta iti gayyemna a maestra met laeng ditoy. Ania? Apay kano? Ania ti napasamak? Kellaat kano met a nagsakit ti ulona idi rabii. Naimbag a ta adda immawag kenkuana, isu a natulonganda a dagus. Sapay koma ngarud ta agimbag a dagus ni Madam. Sir Alejandro, kumusta ni Madam Socorro? Nayakaren iti siled. Isuna laeng ta nakaturog pay la nga agingga ita. Wen gayam, ania itayen ti naganmo, barok? Ariel ti naganko, Doktor. Apay a kanayon nga agsakit ti ulo ni Madam? Sir, kellaat metten ti panagliday manen ti rupayo. Manang Saling, Ariel, barok. Adda nadagsen a sakit ni Socorro. Brain cancer, stage 1. Dayta ti gapuna no apay a kanayon nga agsakit ti ulona. Ania? Nasayaat ta nakariingkan, Socorro. Kasta unay ti danagmi ken ni Ariel, ta marigatanka iti panagsakit ti ulom idi rabii. Sadino ti ayan ni Ariel? Imbatim kadi nga agmaymaysa idiay balay? Ken kasano a naammoam ti cellphone number ken ti balayko? Intuloden ti driverko, isuda ken ni Manang Saling. Nabayagen nga agtrabtrabaho kaniak kas babaonen ni Manang Saling. Imbagana no sadino ti pagnanaedam, ken innalak metten kenkuana ti numbermo. Ta kayatka a makasarita. Apokon a gayam ti maysa a visually impaired nga estudiantem. Kayatkon ti agawid. Diak kayaten dita ospital. Pangngaasim ta iyawidnakon, Alejandro. Saan a mabalin. Urayenta pay ti ibaga ti doktor. Nasaysayaat no agyanka pay ditoy ospital. Iti kasta, maipaay amin a kasapulam. Kumusta ngata ni Madam Socorro? Saanmo kadi pay a nakita a nag-online iti messenger-na, Marie? Saan pay. Amangan no adda pay laeng idiay ospital. Dandani saan a makakonsentrate dagiti learners-tayo iti exam-da. Nangruna ni Ariel. Wen ngarud, friend. Talaga a napateg ni Madam kadakuada. Ngem nupay kasta, inka gumaanda latta nga inleppas ti ag-exam. Ken, nakaserrek pay ni Ariel, uray no naladaw iti sumagmamano a minuto. Uray saan pay laeng a makastrek ni Madam Socorro, aramidenta latta dagiti responsibilidadta kas student teacher. Tapno awanto ti parikut no agsublin ditoy pagadalan. Ay, apok, ita pay ti panagsangitmo. Ay, husto koman. Siak ti madandanagan para kenka. Lola, malidayanak la ngamin. Malidayanak iti naammoak. Isu met la gayam a pirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Ta gayam, adda nadagsen a sakitna. Diak kayat a mapukaw ni Madam, Lola. Apok, agtalektayo iti Dios. Agimbagto met laeng ni Madam Socorro. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan a makaidna ni Doktor Alejandro gapu ta kayatna nga awagan ni Madam Socorro. Inawaganna ngarud daytoy, ket dita a naammoanna a pirmi ti sakit ti ulo ni Madam Socorro. Napan ngarud daytoy a dagus iti balay ni Madam Socorro, ket impanna a dagus idiay ospital. Nagdesision ngarud ti doktor nga apaman a makaruar iti ospital ni Madam Socorro, ket iyawidna iti balayna tapno maasikasona a naimbag. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kuna ti doktor a mabalinen a rummuar ni Socorro idiay ospital inton bigat. Kayatko a ditoy balay ti pagnaedanna. Iti kasta, maasikaso a naimbag. Ay, nasayaat met no kasta, sir. Gapu ta awan met sabali a kaduana idiay balayna. Kayatko a sulnitan dagiti nagkurangak iti asawak, manang. Aramidek ti amin a kabaelak tapno agimbag laeng ni Socorro. Sayang, no sibibiag koma ti anakmi, sigurado a naragsak koma met ita. Gapu ta in-inuten a mabukel ti pamiliami. Oh. Apay a kasta metten ti panangkitam kaniak, manang? Adda kadi napateg nga ibagam? Ay, kua, sir. Ay, awan. Ay, awan ti ibagak. Ay, maragsakanak unay para kadakayo ken ni Madam Socorro. Gapu ta in-inuten a maurnos ti estadoyo nga agassawa. Nadalusakon toy siled ni Madam Socorro. Naikabilko metten ti bedsheet iti kamana. Ay, kayatko nga ibaga ti kinapudno maipapan iti anakda ken ni Sir Alejandro. Isuna laeng ta maamakak, gapu ta amangan no ipagarupda a kinidnapko ti anakda. Nga isu ni Ariel. Diosko, ikkannak koma iti kired a mangipudno iti amin. No ania a talaga ti napasamak ken ni Ariel idi maladaga pay laeng, ken no kasano a naipan iti poderko. Jenna, friend, nagalisto ti panaglabas ti aldaw, ania? Kasla kaano laeng idi nangrugi ti internship ta ditoy SPED Center. Ita, umadanin a malpas ti panag-practice teaching ta. Talaga a nagalisto, friend. Isuna laeng ta diak ammo no ania ti mariknak ita. Maragsakanak gapu ta umadanin ti panagturpos ta. Ngem malidayanak met gapu iti kasasaad ita ni Madam Socorro. Ay, adda gayam nadagsen a sakit ni Madam Socorro. Ngem saan la a madlaw, ta kanayon met a nasaranta no kasdiay nga agkakaduatayo. Segun iti teacher a nang-substitute kenkuana, nabayag kanon a marikrikna ni Madam ti kanayon a panagsakit ti ulona. Isuna laeng ta binaybay-anna. Ken nakunana pay kano a no bilang ta maaddaan iti sakit, saanen nga agpaagas. Gapu ta awan metten ti makagapu nga agpaagas pay. Ay, unay met gayamen ti sasaaden ni Madam Socorro. Isu siguro a kasdiay ti tratona kadagiti estudiantena, tapno mapunas laeng ti liday a marikriknana. Kasta metten ti iliwna iti nagawanen nga anakna. Apay a ditoy balayyo ti nangyegam kaniak, Alejandro? Adda met balayko a pagnaedak. Maymayat no ditoykan balay nga agnaed. Iti kasta, maasikasoka a naimbag, ken maipaay amin a kasapulam. Socorro, ammok, adu ti basolko kenka. Kadakayo iti anakta. Kayatko ti agsubli idi kadakayo. Isuna laeng ta pinangtaandak da Mama ken Papa nga awan kano ti matawidko kadagiti sanikuada no sika ti piliek. Kayatda idi nga agfailak iti annulment. Iti kasta, maikallaysakon ti babai a kayatda a para kaniak. Ngem diak immannugot iti dayta a banag, gapu ta ay-ayatenka. Isu a nangaramidda iti pamuspusan tapno agsinata laeng. Ket daydiay, nagdennakami ken ni Miranda, ti babai a kayatda nga ikallaysak koma. Sadino ngarud itan ti ayan ni Miranda? Addan idiay Amerika. Nabayagen a nagsinakami. Sapay koma ta ikkannak iti gundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak kenka kas asawa. Ikarik, saantan nga agsina a pulos, Socorro. Lola, mabalinko kadi a sarungkaran ni Madam Socorro inton malpas ti klase? Ay, ket wen a, apok. Urayennakto ngarud idiay pagadalanyo. Ta agdiretsotanto idiay balay da Doktor Alejandro. Sige, Lola. Mano laeng a lawas a saanko a nakadua ni Madam. Mailiwakon kenkuana. Ipakitakto kenkuana ti scores ko iti kalkalpas nga exam. Sigurado a maragsakan daydiay, gapu ta naipasak amin dagiti exam ko. Apok, sapay la koma, ta inton dumteng ti aldaw, dinakto koma gurguraen. Ngem no guraennak man bilang, sapay koma ta mapakawannakto. Ha? Ania ti kayatyo a sawen, Lola? Apay koma ngay a guraenkayo? Awan met ti ammok a basolyo kaniak. Basta, apok, pakawanennak koma. Gapu ta dakkel ti basolko kenka. Kastoy gayam ti agusar iti computer. Nagmayat. Al-alisto ti panag-take note kadagiti lessons tayo. Wen ngarud, ken mabalintayo pay a basaen dagiti lessons tayo, gapu ta addan ti soft copy nga isi-send dagiti teachers tayo iti regular class. Nasayaat met ta nalakayo a nasursuro ti ag-computer. Alistoyo pay a nai-memorize ti panag-type iti keyboard. Nalaingkayo ngamin nga agisuro ken ni Madam Jenna, Madam Marie. Isu a nasurotanmi a dagus. Addaytaka manen, Andrea. Pasablugannakami manen. Pudno ti imbaga ni Andrea, Madam. Nalaingkayo nga agisuro. Isu nga ad-adda pay nga aggagetkami nga agiskuela. Tapno agbalinkaminto met a maestro ken maestra a kas kadakayo. Kumustakan, Ariel? Nasayaat met ta napanunotmo ti simmurot ditoy balay ni Alejandro. Makalawasen idi naudi a kaduakayo iti pagadalan. Nasayaatak latta met, madam. Imbagak ken ni Lola Saling a sumurotak kenkuana kalpasan ti klase, gapu ta kailiwkayon. Ken uray da Andrea ken Mark, kanayondakayo a kumustaen. Kailiwko metten da Andrea ken Mark. Kailiwkon a mangngeg ti panagkanta ken panagtukaryo iti gitara. Isuna laeng, ta amangan no diakon makasubli iti panagisurok, gapu ta adda metten sakitko. Ha? Madam? Ni, apayen? Agsangitka metten. Dinak sangitan, Ariel. Gapu ta saanak pay met a natay. Madam, agimbagkayo pay, saan kadi? Maagasan pay ti sakityo. Wen, barok. Ikagumaak ti agpaimbag. Ket no bilang ta mapasamak dayta, agsubliakto manen iti pagadalan. Tapno adu pay dagiti estudiante a kas kadakayo ti maisurok nga agbasa ken agsurat iti Braille. Isu a dikan agliday, Ariel. Sir Alejandro, itay pay la a buybuyaenyo da Madam Socorro ken Ariel. Diyo kadi kayat ti umasideg kadakuada? Madamdamanton nga asitgak ida, Manang. Talaga kadi nga asideg ti rikna da Socorro ken Ariel iti tunggal maysa? Ay, wen, sir. Agtawen laeng idi iti lima ni Ariel, idi pinadasko nga i-enroll iti SPED Center. Kabarbaro met idi nga SPED teacher ni Madam Socorro kadagiti visually impaired. Ket isu ti nangisuro ken ni Ariel nga agbasa ken agsurat iti Braille. Kasta gayam. Wen, ket uray no addan iti regular class ni Ariel, kanayon latta a mapan iti SPED Center. Uray dagiti kaadalanna a visually impaired, kanayonda latta iti ayan ni Madam Socorro. Uray no nasaem ti nagdalananna, nagasat latta ti asawak. Gapu ta adda dagiti estudiantena a mangipatpateg kenkuana. Marie, apok, umadanin ti panagturposmo iti kolehio. Ania ngay ti planom? Ag-review-ak a dagus, Lola. Kalpasanna, ag-take-ak a dagus iti board exam. Ken padasek ti ag-apply iti SPED Center. Nasayaat a no kasta. Sapay koma ngarud ta makapasaka a dagus, apok. Tapno stable-to metten a ti trabahom. Sapay koma ngarud, Lola. Kayatko ti mangisuro iti pagadalan nga ayanmi ita nga agprak-practice teaching. Kayatko a tulongan dagiti learners with special needs. Iti kasta, maaddaanda met iti napintas a masakbayan. Adtoyen dagiti agas a tumarem, Socorro. Agyamanak iti panangas-asikasom kaniak, Alejandro. Pasensiakan a no nakadisturboakon ditoy balaymo. No mabalin, agsubliak koman idiay balay. Nasaysayaat met laeng no ditoyen ti pagnaedam. Ta awan met mangasikaso kenka idiay balaymo. Ken maysa, awan parikut kaniak no asikasuenka, ta agasawata met. Isu a responsibilidadko ti mangasikaso kenka ita ta kasapulam ti tulong. Ay na, nag-sweet kayo metten ken ni Madam, Doc Alejandro. Naimbag laengen, ta addakayo a mangas-asikaso kenkuana. Pakaragsakak ti mangasikaso ken ni Madammo, Ariel. Kayatko ngamin nga iparikna kenkuana ti nalaus a panagayatko kas asawana. Ngem sayang. No sibibiag la koma ti anakmi, maragragsakan koma ita. Sigurado a naragsak ti anakyo no sadino man ti ayanna ita. Gapu ta naurnoskayon ken ni Madam Socorro. Itay pay la a kitkitaenka, Ariel. Umis-isemka. Ania kadi ti is-isemam, apok? Da Madam Socorro ken Sir Alejandro, Lola. Mayatanak la ngamin. Gapu ta pirmi ti panangasikaso ni Sir kenkuana. Ay, talaga a kasta ni Doktor Alejandro kadagiti pasientena. Ay, nangruna ita ken ni Madam Socorro. Gapu ta asawana ket ngarud. Lola, ammoyo kadi? Panagriknak, no kaduak da Sir ken Madam, kasla siak ti anakda. Gapu ta nasingpetda unay kaniak. Ay, no ammom la koma, apok. Sika talaga ti pudpudno nga anak da Sir Alejandro. Lola? Adda kadi ibagbagayo? Ay, awan, apok. Awan ti ibagbagak. Ala ketdin, umaykan idiay siled ta maturogtan. Masapaka pay nga agriing inton bigat. Ariel, damagko ken ni Lola Saling a nakaruaren ni Madam Socorro idiay ospital. Wen, Andrea. Ket agnanaed itan idiay balay ti asawana. Ay, kasta gayam? Balay ti asawana? No kasta, adda gayam asawa ni Madam? Wen ngarud, Awan ngamin ti nais-istoriana kadatayo. Adda asawa ni Madam Socorro. Maysa a doktor. Ket isu ita ti mangas-asikaso kenkuana. Ken adda pay anakda a. Isuna laeng ta natayen. Ay, sayang. Ariel, mabalin kadi ti sumarungkar idiay balayda, Madam? Idiaytayon nga agdiretso, apaman a malpas ti klase. Mabalin met. Makigiddankayo laengen kadakami ken ni Lola inton malem, tapno masarungkaranyo met ni Madam. Wen, Madam Jenna, Madam Marie, mapanmi sarungkaran ni Madam Socorro inton malem. Ay, sayang. Gapu ta saankami a makasurot. Kayatmi met a makita ni Madam Socorro. Adda ngamin nasken nga aramidenmi idiay unibersidad. Saan a bale, Jenna. Mabalinta met ti sumarungkar kenkuana inton sumaruno nga aldaw, ket kaduatanto manen dagitoy tallo. Isu nga apaman a malpas ti klaseyo, urayenyo ni Lola Saling, ha? Tapno kaduayonto a mapan idiay balayda, Madam. Wen, Madam Marie, urayenminto laengen ni Lola Saling ditoy SPED Center. Sadino ti papanam, Alejandro? Nakasukatka met. Mapanak biit gumatang kadagiti agas a kasapulam. Agsubliak met la a dagus. Kasta kadi. Agyamanak unay iti panangas-asikasom kaniak, Alejandro. Ket gapu iti dayta, kayatko nga ibaga kenka a napakawankan. Ken nakasaganaakon a mangipaay iti maikadua a gundaway tapno maurnos ti estadota kas agassawa. Ha? Agpayso kadi ti nangngegko? Napakawannakon? Saannakon a kagura? Saanen. Gapu ta nakita ken nariknak ti panagbaliwmo. Isu a napakawankan, Alejandro. Agyamanak, ta inikkannak iti maikadua a gundaway tapno makabawiak kenka. Ket ikarik, saantan nga agsina a pulos. Ken dikan baybay-an. Aramidek ti amin a kabaelak tapno agimbagka. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ribotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nagdesision ni Doktor Alejandro nga agnaeden ni Madam Socorro iti poderna kalpasan a makaruar iti ospital. Awan ngarud ti naaramidan ni Madam Socorro, isu nga immannugot met laeng. Iti sabali a bangir, napanunot di Andrea ken Mark a pasiaren ni Madam Socorro kalpasan ti klaseda. Dagusda ngarud a simmurot iti panagawid da Nana Saling ken Ariel. Naragsakan ngarud dagiti estudiante idi nakasaritada manen ti maestrada. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Maragsakanak unay, gapu ta nakitakayo manen, Andrea. Mark, imbag la ketdin ta napanunotyo ti nagpasiar ditoy balay. Maragsakankami met, madam. Gapu ta nangngegmi manen ti timekyo. Kailiwdakayo unayen. Kasla kaano laeng idi babassittayo pay. Nakaan-anos idi kadatayo ni Madam Socorro. Saan kadi, Andrea, Ariel? Wen ngarud, Mark. Kanayonnak pay idi nga ubbaen no kasdiay a paspasangitennak ni Ariel. Ania a paspasangiten nga ibagbagam met, Andrea? Luklukuenka laeng met idi a, gapu ta kasla ansis iti bosesmo. Ala, husto daytan. Amangan no mapikon pay ni Andrea ket agsangit manen, Ariel. Ala, agpaisaganaak ken ni Manang Saling iti pangrabiantayo. Ditoykayon a mangan. Adtoy ti meriendayo a cake, Andrea. Adda metten juice nga inumenyo. Ay, agyamankami, Lola Saling. Sige ngarud, panawankayo pay laeng ditoy a, ta aglutoak iti pangrabiantayo. Wen, Lola. Ay, nagdakkel ti nagbaliwan ni Madam Socorro. Nakapsuten ti panagsaona ita. Saanen a kas iti sigud a kanayon a naragsak. Wen ngarud, Mark. Kaasi met ni Madam. Sapay koma ngarud a ta agimbagen. Iti kasta, makasublin idiay pagadalan. Ikararagtayo iti Dios a sapay koma ta umatiddog pay ti biag ni Madam Socorro. Marie friend, nabasam kadin ti chat iti GC tayo iti research? Saan pay, friend. Ania daydiay? Sigun iti group leader tayo, adda kanon schedule tayo iti final defense. Kompleto kanon dagiti research panelist tayo. Agpayso? Ay na, kamaudiananna. Makapag-final defense tayon, friend. Bassit laengen, makagraduar tayon iti kolehio. Wen, friend, nalpas met laengen dagiti rigat tayo kas estudiante. Uray ngamin no malpas tayo nga ag-internship, saan tayo latta a makaturpos no saan tayo a makapag-final defense. Pudno dayta, friend. Ay na, saan a nasayang dagiti sakripisio ni Lola. Kasta metten dagiti dadakkelmo, tapno maipaayandata laeng iti napintas a masakbayan. Sige, Sir Alejandro. Iserrekyon ti kotseyo. Mabiit laeng, kumusta ni Socorro, Manang Saling? Saan kadin a simmakit ti ulona? Ay, saan met, sir. Madama a kasarsarita dagiti dua nga estudiantena idiay uneg. Simmurotda ngamin kadakami ken ni Ariel. Kayatda kano a pasiaren ni Madam. Kasta kadi? O, sige ngarud, Manang. Umayko kitaen ida idiay uneg. Sige, sir. Apag-isu ti isasangpetyo. Nakalutokami metten iti pangrabiantayo. Ayabandakayonto laengen no maidasaren dagiti makan idiay kusina. Kasta gayamen ti napasamak idiay classroom tayo. Adda gayamen maestra a nag-substitute kaniak. Wen, madam. Ngem adda met da Madam Jenna ken Madam Marie. Isuda ti kadkaduami. Oh, adda gayam napintas ken nataer a bisita tayo, Socorro. Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Wen, Alejandro. Isu dagiti dua pay nga estudiantek, da Mark ken Andrea. Maragsakanak a makaam-ammo kadakayo, Mark, Andrea. Nasayaat met ta napanunotyo a pasiaren ni madamyo. Iti kasta, adda latta makasarsaritana no kasdiay nga addaak idiay ospital. Ha? Apayen, madam? Madam? Agsakit manen ti ulo. Mabiit laeng. Ayabak ti driver. Ipandaka iti ospital. Hello, madam. Naimbag a rabiiyo. Nakaawagkayo met? Ha? Adda idiay ospital ni Madam Socorro? Apay, madam? Ania ti napasamak? Sige, madam. Ipakaammok a dagus ken ni Jenna ti maipapan iti napasamak ken ni Madam Socorro. Ay, unay metten. Apay, apok? Ania ti napasamak? Ta kasla madandanaganka. Immawag ti sigud a cooperating teacher mi, Lola. Kellaat kano a simmakit ti ulo ni Madam Socorro. Isu nga adda kano ita idiay ospital. Ket unconscious kano ita. Ania? Ay, nay, kaasi met ngarud no kasta. Wen ngarud, Lola. O, sige, ta awagak pay ni Jenna. Ipakaammok kenkuana ti maipapan iti kasasaad ni Madam Socorro. Sir Alejandro, kumusta ni Madam? Nakariing kadin? Saan pay, Barok. Agingga ita, unconscious pay laeng. Madanaganakon iti kasasaadna. Ania kadi ti kuna ti doktor iti sakitna, sir? Masapul kano a maoperaan a dagus, sakbay a kumaro ti sakitna. Ta no saan, amangan no saanen nga agpaut ti biagna. Ariel, Barok, agyamanak unay, ta addaka a mangipatpateg ken ni Socorro. Uray nabiit pay ti panagam-ammota, nalag-anen ti riknak kenka. Kasla kadendennami met laeng ti anakmi tunggal makitkitaka. Uray siak, sir. Nalag-an met ti riknak kadakayo. Kasla kompleto metten ti pamiliak gapu kadakayo ken ni Madam Socorro. Isu a nagasatak gapu ta naam-ammokayo ken ni Madam Socorro, Sir Alejandro. Apay kadi nga umaw-awagka kaniak idi rabii, Marie? Pasensiaka no saanko a nasungbatan ti awagmo. Nakaturogak ngaminen. Inawagannak ni Misis Marasigan idi rabii. Kunana nga adda kano ni Madam Socorro idiay ospital, ket unconscious kano pay laeng agingga ita. Ania? Apaman a malpas ti klaseta, mapanta idiay ospital nga ayan ni Madam, tapno makitata met ti kasasaadna. Friend, adda dagiti dadduma a co-teachers ni Madam Socorro. Kasarsaritada diay lalaki a doktor. Asino ngata dayta a doktor? Ti ngata asawa ni Madam? Nalabit a dayta ti asawana, friend. Naistoria kaniak ni Madam idi a maysa kano a doktor ti asawana. Ha? Ni, umasidegen kadata ti doktor. Naimbag nga orasyo, babbalasang. Kasta met kadakayo, doktor. Ay, wen gayam. Siak ni Jenna. Ket daytoy met kaduak, isu ni Marie. Dakami dagiti intern students iti pagadalan a pagisursuroan ni Madam Socorro. Nadamagmi ti napasamak kenkuana. Isu nga immaykami a dagus ditoy ospital. Agyamanak iti panangsarungkaryo iti asawak. Mabalin kadi a kuyogendak a mapan idiay chapel nga asideg ditoy ospital? Tulongandak a mangikararag iti panangimbag ni Socorro. Sige, sir. Mapantayo ngaruden idiay chapel. Diosko, addaak ita ditoy sangoananyo nga agpakpakaasi. Sapay koma ta pagimbagenyo ni Socorro. Napukawen ti kakaisuna nga anakmi. Ket diak kayat a mapukawko pay ti asawak. Ammok, adu ti nagkurangak ken ni Socorro. Nagbalinak a dakes nga asawa, gapu ta inun-unak ti kinabaknang nga impatawid kaniak dagiti dadakkelko. Ket gapu iti dayta, nadadael ti pamiliak. No saanko koma nga inapa ni Socorro iti daydi a gundaway, nalabit a saan a pimmanaw idiay balay. No saanak koma a namati kadagiti imbagbaga daydi mama nga adda sabali a lalakina, saanda koma met a naaksidente iti anakmi. Pangaasim, Diosko, ikkannak pay ti gundaway a makadennak ti asawak. Ipaayam koma pay iti atiddog a biag tapno ad-adu pay ti matulonganna ket mangipaay pay iti inspirasion kadagiti estudiantena. Sapay koma ta patganyo ti kiddawko, Diosko. Inton bigat ti malem kano a maisayangkat ti operasion ken ni Madam Socorro. Segun dayta ken ni Doktor Alejandro. Sapay koma ta nasayaat ti pagbanagan ti operasionna tapno agimbag metten. Ammom, friend, adda nadlawko itay kada Doktor Alejandro ken Ariel. Ania dayta, friend? Kasla agkakaingasda. No kitkitaek ida, kasda la agama. Kinapudnona, dayta met ti nadlawko. Isu a pirmi ti panangkitak kadakuada itay addatayo idiay ospital. Malagipko la ket ngarud idi kadkaduatayo pay laeng ni Madam idiay SPED Center. Pirmi ti panangasikasona kadagiti learners tayo, nangruna ken ni Ariel. No saan a masuko ni Lola Saling, paturogenna pay idiay balayna. Isu a saan laeng nga estudiante ti pangibilbilanganna ken ni Ariel, no di ket pudpudno nga anak. Mark, Ariel, naammoanyo kadin dagiti grades yo? Wen, Andrea, insurat itay ni Madam dagiti grades ko iti braille. Uray siak, naammoakon dagiti grades ko. Nagngangato nga agpayso dagiti grades ko. Isuna laeng, ta malidlidayanak. Malagipko la ngamin ni Ma'am Socorro. Kanayonna nga ibaga kadatayo nga aggaggagettayo a kanayon iti panagadaltayo tapno agbalin a napintas ti masakbayantayo. Isu nga uray no awan ni Madam a kadkaduatayo ita, itultuloytayo latta ti agadal. Iti kasta, maragsakan inton makariing. Ket ipakitatayonto kenkuana dagiti grades tayo. Ta sigurado a maragsakan daydiay no makitana a napintas ti performance tayo iti pagadalan. Nakaawidan dagiti nangsarungkar ken ni Madam Socorro ditoy ospital, Sir Alejandro. Madamdama laeng, agawidkami metten ken ni Ariel idiay balayyo. Manay Saling, saan kadi a sika laeng ti nangpadakkel ken ni Ariel? Ha? Wen, sir. Siakon ti nangay-aywan kenkuana, sipud bassit pay. Kayatyo a sawen, saan a naaywanan dagiti dadakkelna? Ta apay, adda kadi napasamak kadakuada? Nagsina kadi dagiti dadakkelna? Ha? Apay a nasaludsodyo dayta, sir? Sungbatam koma ti saludsodko. Ania kadi ti napasamak kadagiti dadakkel ni Ariel? Ta apay nga impaayda kadakayo dayta a responsibilidad? Nangngegko itay ti saritaanyo ken ni Sir Alejandro, Lola. Uray no saankayo a makitkita, mariknak nga adda ilimlimedyo. Ania kadi a talaga ti napasamak kadagiti dadakkelko? Ta apay a dakayo laeng ti nakadkaduak sipud ubingak? Kua, apok. Saan pay a mabalin a maammuam ita. Ha? Maammuan ti ania? Pangngaasiyo koma met a, Lola, ta saankayo nga agilimed kaniak. Saan a gapu ta maysaak a bulsek, ket agilimedkayon kaniak. Isu a pangngaasiyo kadin a, Lola. Ibagayo koma no aniaman dayta. Sige, apok. Urayenta ti panagawid ni Doktor Alejandro ditoy balayda. Ta ibagakon kadakayo ti kinapudno maipapan iti kinataom. Lola, rummuarak ita. Mapankami agbantay idiay ospital. Ta awan met klasemi ken ni Jenna inton bigat ta Sabado ket ngarud. Ay, sige ngarud, apok. Alaem ngarud ti tinapay nga adda idiay kusina. Iti kasta, saanka a mabisinan. Sige, Lola. Ken nakalutoak gayamen iti pangrabianyo, tapno saankayon a marigatan. Agyamanak ngarud. Ala, mapankayon idiay ospital, ket agan-annadkayo, apok. Ita ta addakayon, Sir Alejandro. Mabalinkayo kadi a kasarita ken ni Ariel? Sige, manang. Ibagam no aniaman dayta. Nakasaganakami a dumngeg. Sir Alejandro, Ariel, apok, pakawanendak koma no ita laeng nga ipudnok kadakayo daytoy. Maawatak no gumurakayo kaniak. Sir Alejandro, kayatko nga ibaga a sibibiag ti anakyo ken ni Madam Socorro. Ket dayta nga anakyo, awan sabali no di ni Ariel. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sige, Manang Saling. Ibagam no aniaman dayta. Nakasaganakami a dumngeg ken ni Ariel. Sir Alejandro, Ariel, apok. Pakawanendak koma no ita laeng nga ipudnok kadakayo daytoy. Maawatak no gumurakayo kaniak. Sir Alejandro, kayatko nga ibaga a sibibiag ti anakyo ken ni Madam Socorro. Ket dayta nga anakyo, awan sabali no di ni Ariel. Ha? Ania? Kasano a napasamak dayta, Manang? Sigun iti daydi Mama, maysa ti anakmi kadagiti nairaman a natay iti pannakaaksidenteda idi ken ni Socorro. Saan, sir. Dumngegkayo. Ta isalaysayko no ania ti napasamak iti daydi a panawen. Ken no kasano a naipan ni Ariel iti poderko. Iti lugarmi ti nakapasamakan ti aksidente ti maysa a bus a nagluganan da Madam Socorro. Apag-isu met idi a naggapuak idiay simbaan. Ket kabayatan a magmagnaak nga agawid, nakitak nga agkakaribuso dagiti tao. Idi kuan, inyawatda kaniak ti maysa nga ubing. Kunak idi no saanen nga agbiag, gapu ta adu ti sugatna. Isu nga impanko a dagus iti ospital. Ket dita, nakitak a nakasurat iti lampinna ti naganna, Alejandro Villarreal Jr. Ania? Apay ngarud a dikay nangaramid iti pamuspusan tapno sapulendakami? Sinapsapulkayo, sir. Isu a nangaramidak iti pamuspusan tapno laeng makaumayak ditoy siudad. Agingga nga adda nakaibaga kaniak nga adda makaam-ammo kadakayo. Ket insurona kaniak ti ospital a pagtrabtrabahuanyo. Ket idi napanak idiay ospital, ti inayo a doktor ti nakasaritak. Ket nakunana a yadayok ti ubing, gapu ta dina kayat a mabukel ti pamiliayo ken ni Madam Socorro. Binayadannak iti dakkel a gatad tapno laeng yadayok ti anakyo. Oh. Diak impagarup a maaramid kaniak ni Mama ti kastoy. Siak pay a mismo nga anakna. Ulit-ulitek ti agkiddaw iti pammakawan kadakayo, sir. No maisublik la koma ti amin, Diak la koman inaw-awat ti kuarta nga imbayad kaniak daydi mamayo. Dika madanagan, manang. Saanka a kagura. Agyamanak pay ketdi kenka. Gapu ta napadakkelmo a nasayaat ti anakmi ken ni Socorro. Apaman a makariing, ipakaammotayo a dagus kenkuana ti maipapan iti daytoy. Sigurado a maragsakan. Gapu ta kamaudiananna, agdedennakami met laengen a sangapamilia. Ania ti kunam, Ariel? Sika ti anak da Ma'am Socorro ken Doktor Alejandro? Wen, Mark. Uray siak, kasla diak pay la mamati kadagiti naammoak. Ha? Isu met la gayam a nalag-an ti rikna kenka ni Madam Socorro. Ken kasta unay ti panangas-asikasona kenka. Ta gayam, anaknaka. Nagasatka metten, Ariel. Agasem, doktor ken teacher gayam dagiti dadakkelmo. Nagasatak nga agpayso. Isuna laeng ta no kaano a naammoak ti pudpudno a kinataok, kasdiay metten ti napasamak ken ni Mama. Agingga ita, saan pay a nakariing. Agtalektayo laeng ken ni Apo Dios. Agimbagto met laeng ni Mamam. Ket no mapasamak dayta, agbalinto metten a naragsak ti pamiliayo. Kunakto pay ket, anak a talaga ni Sir Alejandro ni Ariel. Gapu ta agkaruprupada la unay, friend. Nagasat unay ni Ariel, gapu ta nasingpet dagiti dadakkelna. Ken maragsakanak met, gapu ta ammonan ti kinapudno maipapan iti kinataona. Agbalin met laengen a naragsak ti pamilia ni Madam Socorro. Sapay la koma ngarud, ta successful ti naisayangkat nga operasion kenkuana. Maammoantayonto inton ibaga ni Doc Alejandro, friend. Daydiayen ni papam, Ariel, apok. Nalpasen ti panagsaritada iti doktor ni mamam. Paumayen ditoy ayanta. Wen ngarud, Lola. Manang Saling, Ariel, anak. Kumusta, Papa? Ania ti nagsaritaanyo iti doktor a nangopera ken ni Mama? Good news, anak. Successful ti operation ni Mamam. Ngem agtultuloy latta ti umayna ditoy ospital para iti check-up-na. Ta adda pay dagiti rumbeng nga maaramid tapno agtultuloy ti imbagna. Wen a, ket addakami a mangikarkararag kenkuana, Papa. Mabalin kadin ti umasideg itan ken ni Mama, Papa? Wen, mayakaren ni Mamam iti private room. Isu nga umaykayo, mapantayon iti siled nga ayanna. Socorro, agyamanak ta nakariingkan. Alejandro, agyamanak ta sika a dagus ti nakitak iti panagmulakatko. Mama! Ay, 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 apok. Inayadem laeng ti panangarakopmo ken ni mamam. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Ay. Pasensiakan, Lola. Maragsakanak la ngamin gapu ta nakariingen ni Mama. Mama, kunam kaniak, Ariel. Wen, Socorro, anakta ni Ariel. Ilawlawagkonto kenka ti amin apaman a maimbaganka. Kasta gayam ti napasamak iti anakta kalpasan ti pannakaaksidente idi. Wen, inikkan daydi mama iti dakkel a gatad ni Manang Saling tapno mayadayoda laeng ti anakta. Ket ti pannakaaksidenteo ti gapuna no apay a nagbalin a bulsek ni Ariel. No ammok la koma a kasdiay ti mapasamak, diak la koman immadayo a kaduak ti anakta. Dimon pabasolen ti bagim, gapu ta dimo met nagayatan ti napasamak. Ti napateg ita, agdedennatayon. Awanen makalapped iti panangbukelta manen iti pamiliata. Jenna, friend, congratulations to us. Nakaturposta met laengen iti kolehio. Kablaawanka met, friend. Agbalinta met laengen a maestra. Finally, nalpasen ti biagta kas estudiante. Aniaman a pannubok dagiti mapadasanta iti trabaho, mamatiak a kabaelanta no agtalekta la ketdi iti namarsua. Pudno dayta, gayyem. Ay na, excitedak la unayen nga agtrabaho iti pagadalan nga ayan ni Madam Socorro. Idiayakon nga ag-apply, apaman a makapasaak iti board exam. Apok, itay pay a kitkitaem dayta cellphone-mo. Kasla dika makaidna. Itaminen a rummuar ti resulta ti board exam, Lola. Agnernerbiosak. Amangan no saanak a makapasa. No bilang ta saanka a makapasa ita, di padasemto manen ti ag-board exam a. Ania ngay ti ammom no masuerteamton? Sige man laengen. Kitaekon ti resulta, Lola. Sapay koma ngarud ta makapasaak tapno makapagtrabahoak metten. Agpayso, Madam Gina? Madam Marie? Ditoykayon SPED Center a mangisuro? Wen, Andrea. Kanayondakamin a makadua ditoy. Yes! Manayonan manen dagiti teachers tayo. Naragragsak manen ditoy SPED Center. Gapu ta addakayon ditoy, madam. Isu nga agsingsingpetkayo a kanayon, ha? Saanmi a kayat a madamag a nagulokayo iti klaseyo iti regular class. Sige kayo, saandakayon a tulongan kadagiti activities-yo. Ay, wen, madam. Talaga nga agsingsingpetkami. Apay a sika ti nagluto, Socorro? Adda met da Manang Saling a mangaramid iti dayta. Saan met a nadagsen a trabaho ti inaramidko, Alejandro. Ken maysa, kayatko laeng a pagserbian ti anakta. Isu a bay-annak laeng a mangaramid kadagiti banag a saanko a naaramid idi kadakayo. Wen met ngamin, Papa. Uray siak, kailiwko metten ti panaglutluto ni Mama. Talaga, Ariel, anakko? O, makitam, Alejandro. Ayunannak ti anakta. Isu a bay-annak kadi laeng a pagserbiankayo. Wen, Alejandro, siguradoakon iti planok. Agsubliakon a mangisuro inton umay a panagseserrek. Total, nakarecoverak metten iti operasionko. Ala, sika man laengen ti makaammo. Ammok a naragsakka iti trabaho. Isu a no aniaman ti makaparagsak kenka, suportaranka. Agyamanak unay iti suportam. Awanen ti sapulek pay ita. Naragsakakon gapu ta kompleton ti pamiliata. Uray siak, nakaragragsakak unay. Ket agyamanak gapu ta inikkannak iti gundaway tapno masulnitak dagiti nagkurangak kadakayo iti anakta. Ipatpategkayo unay nga aginak. Welcome back, Madam Socorro. Maragsakankami unay, gapu ta nagsublikayon ditoy SPED Center. Maragsakanak met a makakita kadakayo, Ma'am Jenna, Ma'am Marie. Ni Madam met, kasla saanak a nairuam iti ma'am nga awagyo kaniak. Rumbeng laeng a ma'am ti yawagko kadakayo. Gapu ta padakayo metten a maestra. Kasla kaano laeng idi agprak-practice teaching kayo. Ita, natungpalyon ti arapaapyo. Gapu ta nagagetkayo idi estudiantekayo pay laeng. Ken kinabaelanyo dagiti pannubok iti panagadalyo. Mama, Papa, ita ta senior high school-akon, kayatko latta koma nga agadal iti pangisursuroanyo, Mama. Total, mayat met ti panangisuro dagiti mamaestra idiay. Sika latta ti makaammo, Ariel, anak. No ania ti ammom a pagsayaatan, addakami latta ditoy ken ni Papam a mangsuporta kenka. Wen, husto ti kuna ni Mamam, iho. Sisusuportakami iti amin a pagayatam. No la ket dita makatulong kenka para iti napintas a masakbayam. Lola, nagsueldoakon ita a bulan. Alaenyo daytoy a kuarta tapno adda met iduldulinyo. Agyamanak unay, apok. Ngem saanka met nga obligado a mangyawat kaniak iti kuarta. Agurnongka ketdi. Tapno maituloy ti arapaapmo nga agmasteral. Sabali latta met ti urnongko, Lola. Inlasinko a talaga dayta a kuarta para kadakayo. Tapno adda paggatangyo kadagiti masapsapulyo. Isu nga alaenyo daytan, Lola. Congratulations, Mama! Agasem, naawardankayo iti outstanding teacher. Proudak unay kadakayo, Mama. Oh, agyamanak, Ariel, iho. Diak ninamnama daytoy nga awardko. Deserve-mo dayta nga award. Gapu ta makita a talaga ti determinasionmo iti trabaho. Ken gapu iti dayta a determinasionyo, adun dagiti napagraduaryo a visually impaired. Isu nga inton agkolehioak, mangalaakto met iti kurso nga special needs education. Tapno makatulongak met kadagiti estudiante a padak a saan a makakita. Dakayo ti inspirasionko tapno matungpalko dayta nga arapaapko, Mama, Papa. Ala, ket addakami latta ditoy para kenka, anakko. Nagsayaaten ti arapaapmo, iho. Suportarandaka iti dayta. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Estudiante. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Mary Jane Castro, Teresa Calay, Virgie Peclay, Emily Calica, Roger Ramirez, Jonah Ributazo, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Dea Yap, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.